Cześć, z tej strony Trap.pl, a dzisiaj wspólnie sprawdzimy umiejętności w walce wręcz największych amerykańskich raperów. No bo wiadomo, każdy z nich zachwala się w tekstach swoich utworów, że zniszczy każdego. Ale jak to tak naprawdę wygląda w rzeczywistości? Dzisiaj się właśnie o tym przekonamy. Dlatego, jeśli podoba ci się zamysł filmu, to strzel łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to coś chyba jest z tobą nie tak. Więc zmień to, bo wbijamy 102 tysiące subskrypcji już dziś. Tak więc dobrze, może na pierwszy ogień wrzućmy Trippiego Reda. Sprawdźmy, jak Big 14 radzi sobie w walkach ulicznych. No i szczerze mówiąc, to gdy wyszukiwałem materiały do tego filmu i znalazłem jego poczynania, to byłem pod wrażeniem. Nie spodziewałem się, że Trippiego stać na coś takiego. Sami zobaczcie. Lecimy dalej i teraz pokażę wam poczynania grubutkiego i niskiego Kodaka Blacka. Jego postura może zmylić. Gość swoje na ulicach Florydy już przeżył i jak zaraz zobaczycie, do dziś raczej tego nie zapomniał. Co prawda, jest to przyjacielska walka, bo jak po tych fryzurach można rozpoznać, walczy ze swoim przyjacielem, Johnem Wicksem, ale pomimo niezdrowego trybu życia, trzeba przyznać, że kondycję Kodak zachował całkiem niezłą. No a teraz główny wróg Trippiego Reda, nasz największy samozwańczy gangster, nasz człowiek zadymka, czyli nie kto inny jak 6ix9ine, który właśnie w takiej zadymce dość niedawno brał udział. Nagranie to pochodzi z TMZ i szczerze mówiąc trochę mnie rozbawiło. Sami ocencie, jak 6ix9ine spisał się w tej akcji. No i teraz, według was, gdyby doszło do walki 6ix9ine kontra Trippy, to kto by ją wygrał? Piszcie na dole w komentarzu hashtag Trippy albo hashtag 6ix9ine. No a ja przedstawiłem wam wszystkie walki, które na dziś przygotowałem. No ale jeśli odcinek wam się spodobał, to przygotuję jeszcze taką samą część, tylko z innymi raperami. Na przykład świętej pamięci X-em. No bo on akurat umiał się bić, więc wszystko w waszych rękach. Najlepiej dajcie mi znać, subskrybując kanał lub łapką w górę. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.